Tovar kacheleng kesung pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC Kadom Terangpi akerap lapen rong arat atum cherap chetodunsi tovar kachethok padopon. Sonsi Jangmipo niphai kethom arni lakhai ingkoi ra hini Sarupathar MAC constituency keparlo Paklangso Chandra Terang arong lapen Sam Ronghang arong along arat atum tovar kave pen kacheleng akesung penang an chechak nanglo. Bangso tovar kacheleng pon lake Rongkangsam, Thenglohan kachuri kachoarlan akesung pen kejok nangji pu pen matha ponsi sorkar pen nangpitong thekthe ako sitame tovar do nangji pu kedamtang aningkan pen methang methang atangka chirung cherek pen JCB lapen rong arat ku nopak tovar kachesemar pon padolo. Tovar kave adak kilometer 10 anbak kedo ajok patang un-edetlo. Laso ajoksi pining lethot sitame nithom apharman rat pen tovar kacheselam pon asai dengpon. Bangso birta Karbi Anglong Autonomous Council MAC Sangpi Kadom Terangpi along pen tovar kaselam along akerap pidunthu. Chandra Terang arong, GB Mukrang Terang lapen rong hini arat atum pen ningkangsam kachoro lamthe peklangpon. Lapen thu non kechari bom BJP asorkar mate MAC Kadom Terangpi aphan nelitum arong along kachingthur asai amo nanglangponthuji aphan ta kachiningri alamthe peklangpon. Ilitum non kachinghon MAC Kadom Baideo ahin mate akerap nangpidun la jurding olo tame la arve pen chaklok amat pini ansi klemton longpinlo jo. Lasi nelitum kadokave laso ali abang ke nelitum keponji abang ke lake Thenglohan lapen Rongkangsam atovar. Kaso siksak ong lang thethedet chot nelitum arong ningkan thom lo sok chikituk chotiki longle. Lasi non nelitum abang ke la ali chibui ponlo, chipinkhat ponlo, chipinlar ponlo, neli dak kadokave arong asar pen danglo, kadokave mekar methur nelitum dak chedon sar pensi nelitum chirung cherek pen la kadokave baideo atum mate la MAC baideo atum anta abang nang akerap nangpidunlo. Lasi nelitum laso akerap kepaklangji pen. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.